an. Ij jaṃbaik aor eo ipeḷọk ba tōñtōñ. Jen bar wōj jeḷā in tak ettoon jọbat doon in Eprak ba ejjewi. Jab wa, jab wa. Jab wa, jab wa. Ekubalaba, jabawa, ekubalaba, jabawa, ejjab ijipet, ipepeḷap, ipepeḷap, ḷañ ijar, tak ilej bake, aban eṃṃar ke. Ikijili ore ille, ore ille, ekubalaba, jabawa, ekubalaba, jabawa. Iọkwe koṃwōj. Eñin ej program an Alele TV program ioon mejatoto. Eo im ekkā ānwōj aolep Taije otemjej jān 7 awa ḷọk ñan 7 jimattan. Program in ej kōṃṃan jān staff eo an Audio Visual Department eo ilo Alele. Kōn men in, jen ṃōk aluje ṃōk ri-jikuuḷ ro nejid jān Wūlka Elementary School. Kiiō jej itok kiiō ñan ad aluje juon iaan eọñōd ko ad, Iien ko Etto. Eọñōd in Kōttoor ej juon iaan eọñōd ko im kar ad baj ṃweied wōt jān etto im ri-eọñōd ro ilo raan kein rej kōjerbal wōt ñan rainin. Ej juon eọñōd eo im epidodo kilen kōṃṃane. Ej aikuj wōr me ñan an ekkotọọrḷọk ñan ilowaan bwe en eṃṃan eọñōdi ṇa ie. Ilo jejjikin ilo Ṃajeḷ in āinwōt Jālwōj, ewōr juon bwebwenato eo im ej kwaḷọk kōn wōn rein im rej aikuj kōṃṃane eọñōd in. Jen ṃōk roñjake. Jenaaj itok ikijjien bwebwenato ikijjien etan Kōttoor ṇe. Ilo aō kar baj rūttoḷọk im men in eñin Kōttoor, ewōr juon naan rej ba, Ri-Lomajur. Meḷeḷein armej ṇe ejjab aikuj ilọk ñan jikin tọọr. Kōnke ñe enaaj ilọk, innām eban tọọr ikōn. Ak armej eo me ej ilọk ñan jikin tọọr eṇ, armej ṇe rej ba ri-onjo. Armej raṇ me jo eṇ ej pād ippāer. Er ṇe me rej kōjuwallik eṇ ṇa ilowaan me eṇ, im ālikin an pād ijeṇ, ekwe jeṃōde. Ñe kain armej rot eṇ ej ba Ri-Lomajur, ejjab aikuj in jādeḷọk. Ṃae iien eṃōj an mejek eṇ im ajej, ekwe kiiō ej maroñ. Ak ñan iien ṇe im etọọr eṇ im itok, ejjab aikuj in pād. Ṃwilṃwil ebar bwe an dike armej. Āinwōt ba kake iṃaanḷọk, eọñōd in Kōttoor ej juon iaan eọñōd eo im epidodo kilen kōṃṃane. Jen ṃōk itok kiiō ñan ad lale im roñjake kilen kōṃṃane eọñōd in. Jej ilọk ñan jikin jo eṇ im pād ippān me eṇ im lale an eke itok im iien eṇ etọọr im itok, kwōj kadeḷọñ ṇa ilo me eṇ im jenaaj baj kajuwale im ḷak ṃōj eọñōde. Kōn Kōn wōt an jeja eṇ ejeḷā kōṃṃani okko im aḷap ro jiṃṃaad ri kein kōjerbali ñan eọñōd rot in, ri-eọñōd ro raan kein rej kōjerbal okko im bōktok jān aelōñ ko ilikin Ṃajeḷ in āinwōt okkadkad ko ñan aer leoke baruun ek eo ilo iien eo im ej deḷọñ ilowaan me eo. Wāween in naaj āliji im bar āliji ṃae iien eo ej maat ek eo jān lowaan me eo. Ālikin an naaj mate kein, Rose naaj itōn ajiji ekko ñan doon. Kiiō jenaaj itok ñan ad aluje ri-jikuuḷ ro nejid jān Telep Elementary School. Ej ej kōjeñāne kūri ej rein kōm kalimjek e. Kiiō ej jibadekḷọk jinen ko elukkuun kōṇaan etal ippān jinen kiiō. Koṃ ilo jinen ko jea jabdewōt āne. Kiiō ṇe, irooj eo kiiō ejabōn tōparḷọk ioon nejin ak kiiō itōn pukot e. Koṃ ilo wōt an irooj eo jukun laḷ im pukot ioon nejin. Ebar kōb. Koṃ deḷọñ ñan jān ad kōb eo, koṃ naaj lo bwe en roñ. Ebar jillọk im kūpiji e. Kōn an lōñ roñ irooj in an kūpiji emetak pein, im ebōk, im ebōk barāinwōt metak lọjet. Jen bar lale ta eo lale. Kiiō irooj in ej jibadekḷọk ijo enaaj pijak ie, irooj eo ej pijak ilo bar. Ej pijak, ebar pijak. Jen wōnṃaanḷọk wōt kōn program in, ijoke roñjake ṃōk. Ilo naaj May juon raan, enaaj wōr ri-jerakrōk ro jān aelōñ ko ilikin koba ro ioon Mājro in rej pojak ñan aer naaj bukwōn aer ilo ENGI iaikuj wa eo. Ej kein kajuon kōṃṃane auditorium. Wōt renaaj jilkinḷọk ad iaikuj jān arin Outrigger, Ḷōṃaro, Riai im bar doon. Barāinwōt enaaj kōṃṃan juon ENGI honor ñan kōrā ro ilo peḷaakin Mājro in. Kōn men in, eḷaññe ewōr waṃ eṇ epojak, ekwe jab meḷọkḷọk May juon raan. Alele ioon mejatoto. Bar kakeememej wōt ñan wiik in laḷ, Taije, jān 7 awa ñan 7 jimettan, bwe kwōn bar kobatok. Men in wōt, bar iọkwe koṃ im kōjparok wōt mour.